มันไกลสำหรับสมรูជម្រាបសួរបងប្អូនជនជាតិខ្ញុំចាប់ផ្ដើមហើយហើយខ្ញុំចាប់ផ្ដើមដោយយកបទសម្ភាសន៍និងសេចក្តីរាយការណ៍នៃវិទ្យុបរិញ្ញអន្តរជាតិស្តីអំពីតួនាទីនិងអសកម្មភាពនៃសមាជិករដ្ឋសភានៅពេលនេះដែលបងប្អូនជនជាតិកំពុងតែប្រឈមមុខនឹងការខ្វះខាតដោយសារ COVID-19អត់ទោសខ្ញុំសូមឆែកចឹងសូមបងប្អូនពិតាស្ដាប់ក្រុមនៃអង្គការឃ្លាំមើលការបោះឆ្នោតហៅកាត់ថា Confra ចង់ឃើញតំណាងរាស្ត្រទាំង125រូបលើកយកបញ្ហាខ្វះខាតរបស់ពលរដ្ឋអំឡុងពេល COVID-19 ទៅជជែកជាមួយរដ្ឋាភិបាលដែលតំណាងរាស្ត្រត្រូវតែពិនិត្យមើលអំពីស្ថានភាពសុខទុក្ខមិនមែនរបស់ប្រជាពលរដ្ឋការលើកឡើងនេះមិនមែនមានន័យថាតំណាងរាស្ត្រត្រូវតែទៅចែកចំណោយឬក៏ត្រូវដោះស្រាយរឿងបញ្ហាដែលគាត់ខ្វះខាតនឹងយកស្អីទៅជួយគាត់ទេមិនមែនមានន័យថាអញ្ចឹងទេគឺមានន័យថាតំណាងរាស្ត្រគាត់ត្រូវតែអន្តរាគមគឺថាពំនាំនឹងឲ្យទៅទៅចែកនៅក្នុងសភានឹងអំពីបញ្ហាប្រឈមនឹងណាថាតើត្រូវមានស្អីជួយរដ្ឋាភិបាលឧទាហរណ៍ទេដូចមកមើលថាមានតកលរឿងកញ្ចប់ថវិកាឬក៏អាហារបម្រុងតែសង្ឃឹមសម្រាប់ជួយដល់ប្រជាពលរដ្ឋដែលលោកខ្វះខាតលោកបាយចាស់ប្រឈមហើយបើតើដោះស្រាយបន្ទុកនឹងបែបម៉េចដែលគាត់ត្រូវហៅទៅវិច័យជាមួយនឹងស្ថាប័នទៅប្រតិបត្តិនឹងអញ្ចឹងរឿងនឹងគឺថាជារឿងសំខាន់ណាស់ដែលតំណាងរាស្ត្រទាំង125រូបនឹងលោកត្រូវតែធ្វើការពិនិត្យមើលទៅការតាមដានទៅការជែកគ្នាក្នុងបញ្ហានឹងលោកសង្សានកាណានអ្នកនាំពាក្យសមាគមអាត់ហុកក៏ចង់ឃើញអញ្ចឹងដែរយើងឃើញថាតាំងពីមានស្ថានភាពវិបត្តិ COVID នឹងមកយើងឃើញថាតំណាងរាស្ត្រនៅក្រុងភ្នំពេញឬក៏ខេត្តនានាយើងមិនទាន់ឃើញមានតំណាងរាស្ត្រណាមួយដែលមានការយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើបញ្ហាហ្នឹងហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងនីតិវិធីដែលខាងសុភីអាចជាប់ហៅរដ្ឋាភិបាលក្នុងការបំលឺចំពោះការវិបត្តិ COVID ដែលមានពលរដ្ឋដែលគាត់នៅតែមានការខ្វះមានបញ្ហាផ្សេងៗដែលពួកគាត់ចង់ឲ្យមានការដោះស្រាយហ្នឹងលោកអ៊ូចាន់រ័ត្នអតីតអ្នកតំណាងរាស្ត្រមកពីអតីតគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិយល់ឃើញផ្សេងថាកាលៈទេសៈនេះតំណាងរាស្ត្រមិនធ្វើសកម្មភាពដោយសារតែស្ថាប័នសភានិងរដ្ឋាភិបាលជាក្បាលម៉ាស៊ីនតែមួយមែនទេខ្ញុំសង្កេតឃើញចឹងដែរហើយខ្ញុំមិនមានឃើញតំណាងរាស្ត្រណាមួយក្នុងចំណោម125ហ្នឹងដើរតួនាទីក្នុងនាមជាតំណាងប្រជាពលរដ្ឋក្នុងអង្គការសាមួយទៅបាទតែនឹងណាចាទាំងការទីវនីវទាំងការឃ្លាំមើលការអនុវត្តអីហ្នឹងដូចជាមិនមានអ្នកណាម្នាក់មិនចេញយបល់ទៅគួររដ្ឋាភិបាលធ្វើយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចហ្នឹងក៏អត់មានឃើញហ្នឹងហើយហើយខ្ញុំយល់ថាជាធម្មតាទេបើលោកសុខចិត្តរដ្ឋាភិបាលវាជារឿងមួយតែប៉ុន្តែខ្ញុំយល់ថាមិនដោយសារលោកសុខចិត្តរដ្ឋាភិបាលអនុវត្តជាធានការក្នុងកលបតបែបហ្នឹងទេវាជារឿងដែលក្រុមតែមួយជាគណៈបកតែមួយណាលោកលែងពេញឡុងអ្នកនាំពាក្យរដ្ឋសភាឆ្លើយតបថាតំណាងរាជរដ្ឋសភាគ្មានភារកិច្ចអ្វីត្រូវកោះហៅរដ្ឋាភិបាលមកសួរនាំទេព្រោះពួកគេពេញចិត្តនឹងការដោះស្រាយរបស់រដ្ឋាភិបាលនៅអំឡុងពេលនៃវិបត្តិ COVID-19 ហើយឥឡូវនេះខាងសភានេះគឺគ្រប់តាមនឹងវិធានការដែលរដ្ឋាភិបាលបានចាត់ហើយជឿថាយុទ្ធសាស្ត្រការនេះបានត្រឹមត្រូវសមស្របដូចហើយឥឡូវនេះគឺថាមិនទាន់មានជាប់មានអ្វីដែលអាចថាណែត្រូវជឿថាបានមកសាកសួរឬមកទៅដល់ទេលោកអូបងប្អូនស្ដាប់ឮទេបងប្អូនជើញស្ដាប់ចុះនេះគឺអ្វីដែលជាក់ស្ដែងណាជាក់ស្ដែងបងប្អូននៅពេលនេះ COVID-19 ជាប់នៅក្នុងការទប់បិទខ្ទប់បិទខ្ចប់បិទទាំងអស់អញ្ចឹងហើយយើងមានសំឡេងឯណា
từ ơi kì lư hai sầm lên nó sầm khăn à. Hai sầm lên rồi bò dương đồng nang đầy trời vô sầm lên rồi bò dương đầy trời vô ca lòng bạ rồi bò dương dương từ chai top nằm bây ở rọt hai bị ba nằm bây ở lộ khôn xe chai top nơi sẽ cái trời ca này ca lòng bạ rồi chăm ngay rồi bò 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 nữa cứ đồng nang ria mấy cái hai thạc đồng nang ria ha đồng nang ria đầy nơi không rọt sắp hiên chiết nâng khăn ông mi mà rồi mà phay pram rô bơ nơi ảnh nà hai đa xua gọt đi sát tay cho chai đồng nẹ nòm bịa này rọt sắp hiên nơi dễ thá ở miền Tây Trung Ca nâng có hai ví dụ là mình đây có hai loại hạt bị bá trộn mà phở nâng đời xa ở vây đất phương nâng đầm nang ri ai cờ rốt phía xa quá có đầm nang ri ri loại thực phía tây cờ rốt sao chắc đây loại hạt bị bá việc khó khăn như sả lắc quát mình men mà đầm nang ri nơi không nông sạch hạt man tại cùng pu nơi con đông bà tết đã miên bà chết tập tay cứ rọt tập sập hiệt chết nâng bà tập sập hiệt chết bí nâng rọt sập hiệt cả ọt miên lưu ấy bà tập sập hiệt cả ọt miên lưu ấy dốt đậm hợp đồng nang dương dốt tập thua ấy chẳng mùi chân năm phát đi ca chết cháu tập đã bây nâng chua đặt bạc khai chung tập đọc đồng nang riêng là bà tập sập hiệt nâng mà chân năm mà chân phẩm mát mà khai phẩm mát vì tí bọn đã bây bọn đó là tại bởi sân nhầm miễn miễn cá bóng ấy thay mà quạt tiếp với ạch bọn bọn đó là không nông mùi chứ năm mùi rồi mà phải phạm rụp nơi không nông rạp tất sắp hết chứ chả hỏi hà sắp bóng mạnh rụp nơi không nông học sắp phai rụp nơi không nông rạp tất sắp hết chứ tiếp ổng bóng mạnh mùi chứ năm hai mòn đi dết hà rạp tất sắp hết mơ tới trâm trời ở hai rạp tháp ba thuở bây đừng ổ nâng cứ trâm trời ở hai mình ọt miên trời tất cái cửa hai cửa rụp rạp tháp ba lại xông tô ọt tô ở tôi khó hơi đi con ai chăm tôi cổ rốt ở bật thiên tạc bật con ai đã bật cổ rốt nơi không cái nạc phạm chiếc chân đây thì bước đồng nang riêng tầng ơn sức là mò cái nạc phạm chiếc chân tầng ơ mà rồi mà phải bàm rụt đằng nên chứ bởi xin chứ chăm tôi cổ rốt lúc hôn sáng chứ đồng nang chứ bật thiên rồi bật con ai tôi cổ rốt nơi đi xây ca này cái nạc phạm chiếc chân đây ai dư mong quý cả ai rõ tất sắp hiếp chết chết cả ai đã tranh mò bị lôi bị nhức bị chiêm rõ bỏ riêng dư ốc miên trời ca ai tư cổ rốt rõ thạc bá đại cổng phong tật thôi khó hề dư mình mên dư đọc bật bị cổ rốt bếc cổ rốt khăn tại bình đồ mò bá cổ bần tay tư miên ca chai chê chai chê thô mộng phó đó ấy lâu dư xua mực ngày đi bà thiên đọc bọn này dư ổng bí sức đức nó cao bình tranh mặt tệ hai bởi xin chia dư rõ tất sắp hiếp dư sở má chức rõ tất sắp hiếp mình bình tranh mà tê ở dương à mình vô sầm lên dương ca lòng ba được bao dương đại công công đã phải cho mức nâng ca bật tốc cô bị tập làm bốn nâng hai nâng sầm ba nhà hạ đỏ tay tiết ta ở dương chưa bố rót dương miên sắt miên tua nhiệt tí miên cả ta bật gây ai khá đấy nâng công ca bình tranh mà tê miên cướp quan cảnh oh tụi bay và sân chia miên đồng nang riêng tại bình tranh mà tê ở dương là loại thực phẩm chiết cả đó dương chưa bố rót dương miên sắt bình tranh mà tê nên group về cái liên hàng hát bệnh mà tệ nâng và vẽ con chỉ mối nâng chỉ bất ruột nơi ca lục bạo của dương nơi không phần trăm ca phần trăm ngày của dương rứ có đôi chia ho và giọt này riêng này và tệ tiền mù riêng miễn sách nơi không ca phần tranh mà tệ ấy là bởi sân chuyện đồng nang riêng mân phần tranh mà tệ chẳng hai bà nói khơi khá rọt hà bị bác phương ấy chi xe lê tay ắt miên này ai ta chạy chê quạt bán tệ ông nay rồi bỏ rạch thái bị bao, tại mũi quất hay là không rạch thái bị bao, vậy đang gặp rầm mốc nơi rạch thái bị bao như thế này. Chứ ông nay miên tại một nơi một lúc tại mũi quất, nét đó tây tiện tích trăm tại anh nằm quạ. Đang rạch thật sự phía chiếc anh nằm mặt mặt đem bom mắt lực đầy lực đầy lực đầy và thắt ra ơi từng ó. Anh đang hay để chế bài nhà hàng, hay là mình lực thì đang từ tiết, vậy mình trâm tại chế bài nhà hàng để không rạch thật phía chiếc đi. Cái bài nhà hát đó bùa rốt nữa để rốt sắp phía chiếc sở má chức rốt sắp phía mình tranh bảo tranh mà tết đời xa khai lộ hôn xe để chia bật thiên này cả nạc bạc rồi bỏ quát nữa nhưng mà khai ấy còn về trời càng khai ấy cái nào tại vì khai bạc mong tu nhiệt tí ổng này rồi bỏ quát tu nhiệt tí nó ổng này rồi bỏ quát tranh mà bị nát tranh mà bị riêng nếu không các bác nó bởi xin chị bác nó ở sở đây trong thân được cho thể thua mình mê nhẹ tặng ổng kia năng mong quên được cả ấy đợt bắt miên ở những dây em ở mắt từ lớp bà nhà hà lấy bộ rốt lấy công công thay lòng bạc chứ chắc bổng phốt ớt liên bổng phốt chúng hốt chật
Đã đồng năng riêng mùi rút gọi mình chênh màu. Hơi dương từ lâu dương chẳng hai bàn dương. Xong ai bóng ôn không bỏ rộm, không hay khai nâng cao bằng chênh mặt tệ. Vì bóng ôn bằng chênh mặt tệ ông bị ấy. Bóng ôn bằng chênh mặt tệ ông bị ca khóa khát. Hai chi bị xe nơi COVID đọc rập luôn nâng. Ấy lấy bất tâm bị ngay tìm mà khai phạm khai khai bị xa, khai phạm, khai bốn nữa. Hãy mình tê nữa à, các tu năng tăng bị thay, mà phê thay cùng phép á. Hãy mình tê là tu chia mà năm chia môn á. Chả mình mến cái rương tê mà phê cùng phép nâng cả bật ngày đọc rằm thay mê xa nâng á. Rương này, vì thưa ơi, bọn tục nó vừa thẹt mô nè nè. Vì thẹt mô bổ rốt, hay vừa thẹt nó vừa thẹt tới lửa mô hộp à 200 ngày. Chẳng, hai mà hộp à 200 ngày á, bọn bọn. Tụ bây giờ dưới ban chùm nuôi, cùng chốt này dưới ổng nói bị rọt hạ bị bác. Lúc hôn xe, công này dưới chân ở sọ. Mình mẹn ổng nói rồi bọc quạt tê. Cứ chia ca để bọn bọn trở tay tổ tù bàn. Nếu phê đại quạt chặt bị thiên đi ca, bất tục. Đảm ốc, mình ôi dương chanh mà thôi ca. Mình ôi dương chanh mà rộp tổ tù tiên. Mình ôi dương chanh từ rộp tinh tinh rồi bỏ ha đằng bây mà bỏ bỏ mở mở từ tua tiên à ôn nấy cứ chia qua nhà ha để cạo mót đòi xa vị thiên này cá đó chả lá chó vị thiên này cá đó mình kết ông pi phò lồng ba ba po co phò ba po từ đó bỏ rót nấy anh ấy cứ chia riêng rồi bỏ rồi tháp ba để dương chia bỏ rót chia nẹt từ tua rồng cua rong cua covid đập rập bốn hai ở rong cua năng biệt thiên này cả nên tiếc đôi chân này sức nước nông ca bom ôn bị chạy mặt tệ tua này ti độ bom bom ôn nước nông ca ở chui rộ đồng nó sai chun từ lộ còn sai nút cứ chia ca trầm trầm bom phật chia ca trầm trầm bom phật ấy là như này giờ ông pi mà hô bà hạ nè đã chồng nuôi chốc hai tha chồng nuôi ở ông nói cả đó chồng nuôi cả đó mẹ nè bà họ thành ba mẹ nè chia cả tắc ở cái chị ở với để bom phun rơi từ tụ ban chỉ sắt bom phun nơi nông tụ để chiên chỉ bỏ rót để dưới bát bom phun riêng rót thế ấy nè chun từ đỏ rót đấy ấy lấy dương vô lôi với ngoài rót tranh và tranh lôi mà tranh chung còn gì chứ ông pi mà hộp bà hà bom phun mà hộp bà hà nữa đây kì chun ăn co chun thấy kho chun mi chun tắc chun ấy nè tắc group quan năng riêng cài dương cục quan từ tua dục bà nè mà hộp à ha để miên mình men gì ruột chiết chăng ngay nhỉ mà hộp à ha để sầm rắc máu tro trung riêng cài dương nó không riêng cài nó tung ô tăng pi khô tăng pi phne tăng pi bẹ đom tăng pi ấy tung ô mà riêng cài nè trái cá mà hộp à ha để chia mà hộp à ha cho mà rồi mình men miên tặng co mi hay mi nên cứ việc miên chiếc khi mi để tiết đấy bom ổn rồi mới tập trái tập sĩ yêu trái kho nó mình men croc cron thế bom ổn chỉ điểm hơi mà hộp à ha và thom việc từ miên cá sờ rộp nâng miên cá ở cho mà rồi nâng miên miền bản lai miền phải chơi bị pro bản lai phải chơi pro máu vitamin dương trai ca vitamin bom ổn lưu pin ni tự tiết niêm mà hô bà ha để pro máu ấy sầm rạp âm dương nè chả cứ đôi chỉ miền tây miền vùng ngoan vùng tia họ đôi chia họ mà hô bà ha để sạch chỉ sạch là bây ở miền chiêm miền ấy được on ấy riêng ca dương rừng ngoan vì này để mình có việc đọc rạp buôn, mình mạch mình có việc đọc rạp buôn này, kia bị xe được dầm rắc tục tư, nơi mê rốt na cái đó, chồng ngư na cái đó, bỏ dương trời tài miên cá, bỏ rạp hộp thuốc rôn ở bệnh tục tư. Dương trời tài miên, đôi chết sẵn đai, chết bột, chết ấy, chết khlanh, mình khlanh, sạch khlanh như nè, mò bì sạch như nè, sạch khlanh để chênh mò bì, sẩn đai, chả sẩn đai đây sẩn đai ấy xem mò bị lửng ngô lạng lửng lạng nặng việt nam miếng cáp xăm kia, chả tàu hu ấy cái lỗ đấy chỉ cáp xăm kia chiếc bị xét xâm rạp sẩn đai để miếng cua bọc ổn để dương miếng cua mình men để dương chỉ mặt đai trơ cáp ở tổ tiên là ha tê cua dương nữa
chỉ vứt nơi khăn ông bố dưỡng à, dưỡng chỉ chẳng chăm bì rù bà tì nè à. Chà, hai bì nâng ạ tùa nâng trâu cả à hà nè. Chà, à hà đài miên, mình mẹ riêng rô chí đấy, đài miên côn nập hiếp xâm rạp rô trung, xâm rạp hỏi miên riêng cài ở khu phân nê. Ê chẳng bỏ má nâng, sạch chiêm chẳng bỏ má nâng, chắc ưng chẳng bỏ má nâng, đốc ạc ăn rô quá nâ. Hai chiếc bí xe tới tiết xâm rạp miệng đá, sợ trái đá bóng bao con. Bóng bao con tiết bóng ổn. Hai nơi bê ni đại tốp xa, lấy ổng nói chanh, thả chết chết thả ổng nói ná. Bóng ổn tự tụ bàn, tại ở bây giờ bóng ổn tự tụ bàn nâng. Mùi phiết tự tụ bàn, mùi phiết tiết nơi tại mình toàn tự tụ bàn nê nè. Mùi hộp à hà nâng. Chẳng. Đôi chân này, dương trời tại tiên nè dễ. Dương trời tại miên tu nè tì, dương trời tại miên sức nơi không gặp bằng chanh mặt tì. Thì bố gặp thiên là bọn nè thằng ấy đi dễ dễ ổng bí sức nơi không gặp bằng chanh mặt tì. Chẳng. Nơi sức nơi không gặp bằng chanh mặt tì, nơi bê cô biết đọc nằm buôn, nơi miên ấy tiết là dương khơi thả hay chỉ bị xe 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 trí á, dương khơi tơ bị đôi thả, bị hoa hẹt, để khơi xe trí, trông tử lê, nơi nâng ấp. Thôi chỉ cảm ơn cả là ní, để cho nơi cô biết đọc nằm buôn. Chẳng bắt đây đang bắt bồn, bởi xa chạc ta lý sạc mà. Chứ không dư trâu thể đăng thả ta, dư mơ mơ ta sẽ phiếp ca, nơi ở, chỉ bất ruôn nơi, nơi bồ rạc dư thẻ đó nà. Tăng bìa tất môn khi ông này dây ông bì côn là phiếp lấy ca ruôn nơi, khi ông này dây ông bì đồng lai, khi ông này dây ông bì phiếp thay thân ô, khi ông này dây ông bì kết tử vô này bồ rạc đây mà núp. Thay thân ôn này em nà bây giờ chỉ sạch đây hay dân tử trong tình lý nơi lượt ít nơi tam đường hẻm chỉ lọt lời đá hơi dân khơi tiết ở video hay ô con bóp ôn này để bệnh tranh video nâng đây sạch đây quạt nơi lượt tốc tốc buộc quạt thông đó là thằng ngay đó mong xong ra con hơi nâng nè chà à tốc tốc nó có rốt việc quay nâng. Nói sao ta bệnh đi kì mình vô bệnh đi kì mình vô bệnh đi kì mình vô cái hai nè tôi là tôi xem thì chỉ tôi là bỏ rõ tha bị bá tẹo con chỉ mới rõ tha bị bá quạt chi nè chui sai ơi ơi chui phong chui phong chui phong vì bố một tí bệnh ở rốt bất thủy ở hai ớt của tôi vô chùm mẹ chùm ngữ chiếc vì hai sợ trây đại trâu tại trông tử lễ ơi sợ trây tại trông tử lễ nơi ná hơi dựng đăng à hai tay bạch mai dựng để dì thật trông tử lễ vì bố dựng trông tử lễ vì mì cổ thân á mình đăng rùa rưu sạp sạp rưu rùa hơi bệnh miên con là thua tí hay ở bờ sân chia bệnh rốt đôi chia bệnh rưu xin bệnh lúc xong bệnh bệnh chậm con bệnh ấy nó bất vì mình tự tua hay tự tua tại cô viết cho nẹ đầu tay tiết đại chia nẹ cro nữa ta tự tu bờ sân chia mình tự tua bậc ca mơ thay chụp tự tua hai bơ mình tự bệnh rốt mình tự tua ở kia tới nà ở tự bệnh ai cái chốn bệnh bệnh tập ai cái chốn tư vận tài nè nào để tranh lời hai chiếc cát chặt sang bom ổn cười tha cụ ma mùi rúp để chốn này đau nâng vô thơ mơ mà cúc rồi quạt hô chim rồi ham mà đai không mà vô cô nâng vô tự ở bên rồi si pho bên lục xong pho cái ắt vô đồ hô tự đồ khnết tự bổn môn lôi pin nam mà tự bàn tự ở clinic ai chốn đê mà phải thân này hay chim hô rồi ham các tầng ôn năng dư tư này dây tê chìa bù rát dư miên sất này dây tê ai cũng ai này dây lan cái sất tạc họ này dây lan sất tạc nạc bạc và trang này dây lan sất tạc chân ạc ạc tế hai rồi hô tự đặc bổng rám tiết á chà chênh mơ bì tí sai sai chai cái nạc rộng một trái nó chụp ơi nè dê ai bởi trong miệng bởi miệng bà nhà ai chùa sạc mơ lệ đi lệ đi lệ đi ai dê khơi tiết à dì sẽ rách ba nè dê tiết bì ổ ế ba nè dê tiết ai lệ nâng hát tam bì sạp đá muôn nè liêm á kệ ai lệ nâng bồ rọt quán tài tử hai ơ chiếc bốn bơ nè hát liêm ai lỡ kệ ai lệ kệ chun lệ kệ bóng ổn á hai tư hai lệ nâng chẳng hơi mình cua na lại bớt ha dưới tháp bom ồn chia cái nặng bạc và trăng chia chân ạt cả tệ chân ạt cả tệ cả đôi cái nặng bạc và trăng ấy cả đôi
mà tích khô bị rọt tha bị bó bà cậu đau chia bổ rốt đấy chia bổ rốt đấy miên sức khúc khuôn á tao dư đẩm bây tổ tu ban nơi à bây đấy rọt tha bị bó thơm khuôn cung á chú nó bổ rốt đấy mấy sốc chất ôi nè tụi ôi nâng xa lạp ở mấy tha khi tha mình tụi ôi xa lạp ấy mình tụi ôi xa lạp ấy tụi ôi bê tình yêu tư rùa rồi phiếp lượt tay xong bé nâng xong mơi xong xong mơi mấy cơ tờ chia bồ rát khai tờ chia nè xong tiền tờ vinh hơi mình ôi sức và tranh mặt tê ê tuần tài sọ chân dương để dương bánh nên để dương bì mà hô bà hán á chà ấy lơ dương bóng nô rồi bóng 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 từ lời thần này kia thả bàn này cổ hề rành đặt tốt bọc ôn trở thành này dây mong ôn thì bố mình nên là sao mong chùn chú bóng ôn bán kéo tay rọt thả bác trở tại đặc biệt thiên này chỉ muốn nâng sự thả bàn này cổ hề rành đặt tốt tận ôn nụ trở thành này dây thả trở tại chú môi rồi dễ công chế tu sắp mơ tí ngay cổ ở đây cũng kháng sự thả bàn nâng quả tu sắp mơ bóng ôn đạo lại ở cái lứa chà này dễ cho mỗi sự tham lại nè thực chất tháng chui lại nó sự tham ăn micro hiện nay mà thuộc hai khi ông mở tiếng đây lớp bên tách khi ông ở bên mà hộp hai khi ông nó cho tới cái ở bộ mặt ngay mới mới chăn ăn khi ông mà sao ấy chăm ăn ấy tiện bóp ô chui tiếp nè tiếp đôi chân bay ai cũng đặt hai cái mắt con cá bớt có họ tiện đấy bởi khi mà tiền lời rồi thằng ấy hai ấy lấy nó mua tiện vì bữa chết đau máu này nhiều chết chả vậy mua tiện ngơ ngác cái sinh này nếu bị đại phu luật công phong à san độ biệt nên hai ai ban chia à cái sinh này Campuchia nâng mình à môi rồi dạ sinh tới mấy cái ọt miệt thoa mệt ta mà lẽ hai cảnh thay luật con sai nè thay thay cái là vật lòng bom na đây này chặt tài sắc cứ à cái sinh này ọt bóng pi thay nha anh nè hai tới chun và chia phu luật mà nè của man ở chất sắp trăm đô la trừ chu nồng co trừ ấy mà cái chóc bóc quạt này gì lỗ con sen chuyện quạt nè lỡ ở rừng nương bờ sân chia lỗ con sen lỡ rừng nương hơi quạt tai môi sắp đá cào mất họ tây ẩn miền lối vậy em có bờ sân chia miền lối cầm tay trái vậy mình đứng tay chun vậy mày anh nương đại loạt sập hia tay tay co chơi lỗ con sen máu rừng môi nó có xuống vì nên chỉ cam rừng môi có xuống sẽ tay kết có xuống sẽ tay kết xong tô vô mất hơi nó bung ra sập hia ta lôi nó ăn nè hết ấy bằng mình đây vào mốc rập tháp bị ba lộ hôn sai nâng quạt rập tháp bị ba lộ hôn sai quạt thà tới chui bộ rốt hay ấy lơ tha mình chui bên hay ấy bộ rốt sẽ phía tới một có chuyên cơ xuống bên đây chỉ khác bởi sẽ tới cách bởi sân chỉ mình hiên chuyên ví dụ rằng mình đây nơi không rập tháp thông nơi nhập ra đi chỉ na chạy sang buổi chiều miền trang chụp bán nước bom ơi nè rập sẽ phía riêng rập ngay bỏ hoa tới có សមាជិករដ្ឋាភិបាលឬមួយក៏នាយករដ្ឋមន្ត្រីត្រូវមកឆ្លើយហើយនាយករដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលត្រូវតែធ្វើរបាយការណ៍ថ្វាយព្រះមហាក្សត្រជាប្រចាំទៀតទាំងអស់នេះអត់ទាល់តែសោះហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណឹងមកគម្រាមកំហែងពលរដ្ឋមិនអាចនិយាយអីបានទាល់តែសោះបើសិនជាហ៊ាននិយាយ tôi chạy mơ mơ account của Facebook đó bọn nè nè bị trôi đi bị hút bị trôi đi mà bọn bị hút bị trôi đi chứ dừng khởi thà sự phiền ngàn này thuần ngô ấy lời khởi thà khi nâng mình chấp à ca tốt nâng không đồng bằng lương nâng đồng bằng lương tôm chặt bị ngày trăm tháng một này nâng bị ngày tiền bên tay đồng bằng cả hóm nâng chọn là lại tiền hai cơ xuống bên nhà cam nơi đang coi lụa bên nhà cam rồi bỏ qua đang chun tập bồi loạn bất khuyên mình ở khnề tới rồi tự tiên bất khuyên mình ở khnề tới na hay lụa lụa này na hay hết ấy ban chỉ cơ xuống bên nhà cam đang mà lụa rồi bỏ chun bồi loạn hay lơ bên nít tiết nhom khơi miền ca ăn nhạt pi apipa krong ao ấy krong hôn môi nưng mà bạc tăng lụa rồi bỏ qua được tập pi gần lại việc chuẩn bị lụa ấy lụa tới cái vấn đề mấy cái kết cầm hôn môn năng kết ác chi việc co tội tai nữa việc chuẩn bị ác chi việc co tội tai để khnề rùa mà ngay sầm rạp một ngày khnề lụa đô mà ngay sầm rạp một ngày mình chui khnề
tới kia ăn những nhát ao cầm hôn bao stong pi đến đập stong tới bên hai bữa sinh viên chẳng mình riệp chăm ao ở chi vật có niềm miên ở nam mai niềm miên bẹ má miên ti cả lại ai sủa buồn là cướp ti cả lại tư họ miên hơi là bệnh phơi đen xanh khá này miên này có vấn đề ai lấy cô ra ở miền núi mà tính nhé bởi khi mà lên miền núi mà tính rồi bỏ nó về thay à cần chọn ông nâng thà ta dương trong khởi hà cầu bịt ngay pram ở khám mục ní á thà nâng bá đồng bọn lương bệnh ở lương tôm ốc ốc xa tổ có phân tay môn nâng chìa mùi nâng ca ốc ốc xa tổ dương bên ní á rồi thà bị bà lô hôn xanh trái bậc ca ôi hơi thà phèn ca bị nâng tơ ta nẹ luộc đồ luộc nợ ẻ na vì thiên đại ca giảng mây ở miệng ả nám mây ôi ca mà cô bán tật thua ca ta khăn tật thua ca nơi chọc nâng nơi chìa mùi nâng lan mà lan nặng mà phây xám xài sập nẹ tật đáy nâng tiết đi dương chân đăng vì thiên đại ca nàng ơ nì chắc bần chênh vì thiên đại ca mùi mùi dương chân đăng phèn ca để bẹp con chìa mùi vì thiên đại ca đầm bây ơi bởi chia bố rốt lúc triêm khuôn triêm nẹ khả nạ phong đầm bây ơi bởi chia bố rốt lúc chô rùm nơi khăn ca bằng tranh mà tệ phong ở khăn nông ca sắp thạp nà bí phu ảnh bí bác bọt ở chí vứt và chăm ngay bác bọt ở sức này bố rốt bí bác bọt đó cả sạp rồi cả ruột này bố rốt sạp ruột này chí vứt sạp ruột này sẽ tạ kệ này bố rốt chả hãy chưa bị xe dân này dê nơi khăn nông ca bất ni bất nơi tì cồng mẹ nè ở bên tai về cả bắc qua khóc nhị nhai rồ viêng nẹ miên nằng nẹt cỏ rồ viêng cam cỏ bồ lộc cỏ à chi bạc cỏ tội tai chiêm mùi cồng nằng cồng hồn khóc nhị nhai à tôi chỉ nói về thiên địa chẳng có nên dừng chờ đừng thập hai nhà đập bay chặt về thiên địa miên ai khác bị bay khai từ mốc bầm mũi khai từ mốc trong năm bị bom mà phai mùi hai nhà nơi này sau đó con sẽ mình chọc tâm năng chọc lịch ngày này dùng năng bỏ trái rương tiếng ổn này bằng to bằng to tiền đâm bây giờ bọn ổn miên cây sẵn khẩm thà cả dốt đăng tiếng ổn này cả đến chi ca bất cả khi chia sạch sẽ thô để mình ai mà bằng bắt bằng gì sẽ chạy thô việc bắt đo mà từ việc bàn tổ tuốc bàn bỏ đảm biến bất bị bỏ rớt bầm bỏ rớt thà bị bàn mình trong bàn mình trong bàn bỏ đảm biến bất bị bỏ rớt trong bàn bỏ đảm biến pin nào nè pin mình trai khuôn ấy này ơi sao bom ôn hiên miên mặc tệ để ôn hai để bom ôn để lấy cái chụp dòng quạt váy à ơi sao bom ôn hiên miên mặc tệ tranh mà to mà hai bạn ấy lấy cái chạy ông nồi chạy trên mặt bên trên mặt tiệt chặt bom bột chết sợ bom bột sốc ốc côn em liệt liệt chặt.